Our language is our identity. If we forget our language, who we are? Añára hoóir saidde, añárar language zibá niki asé, ibá añárar ekkán foriso, ossó zodi añára forai félai dóiti gele, añárar language ore añára honnúa hoiyére nizottú nize ekkán sual nizottú foida óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziya Rohingya National Education Board or torfóttun añí así, añárar uggwá asé bái loiyére, zibá niki ehón 12 class or mazé foraleká goré de héen uggwá bái. Íbaye ki ki ham goré, jinis ín, ar muúntu añárar mustakbalor babute, kibábe Rohingya fonná hoó de íba kemp or mazé, muúntu hoddúr bar mastor ókkolor nozoror mazé, Rohingya fonná sombonde ki hoó de jinis ín añára kúlasa bábe zani saiyum. Tóile cúrur mazé añára mastor ókkolore dase estakbal gorí. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Añára fari dóiti gele onor nam manore zani bála sair, fuare fuare onor kemp, hon nombor kemp ot táko, yiánore zani sair. Añár nam óilde Muhammad Toki, añí uggwá student, class 12 or mazé fori de uggwá student. Toi añí óilam de Balukhali 1 Camp 80 BA 15 mazé tákitam. Toi yar 2 bosór age añí Kutupalong giyói, Kutupalong Camp 7 or mazé ehón táki. Ya onore, one Balukhali asíla, yar fore Kutupalong giyói. One ehón fonná foró buli hoór, ar ottó ibá fonná forar fuare fuare one part time ki kessú híndilla ham horos goró de híndilla asé né, zen niki NGO job asé, híndilla fonná fora asé, híndilla hono kessú goró de asé né? Ji, añí hono oinno sóri ogaira zin asé, ín no gorí. Toi añár zin niki free somoi asé, inor mazé añí góror mazé kessú fuaindóre private dahái. Private dahái der bútore añí Rohingya fonná zibá niki asé, ibá uggwá somoi alada gorí ore forai. Toi ziyán niki añárar Balukhali kemp asé, yiánor mazé aiyóre yó ebzahán ekkánor mazé añí somoi di. Tar mani one English de Burmese ore private foró, fuare dase héçe añárar fonná diyó dase foró. Ji. Yián beca beci cúkuriya. Toi tui añárar fonná hoó de ibáre hon zagattú cíkko, yiánore añára zainto sair. Ji, añí foijjilam de yar 2 bosór age, uggwá háfez sáb, Lambasiyan mazé, Camp 1W r mazé, uggwá háfez Sadek hoiyóre uggwá háfez sáb asé, yó uggwáttun añí Rohingya fonná ibá cíkki. Cíkar fore 1 bosór, yá ódde añí ar fuaindóre fonná leká fora ibá cúru goijjilam, mazé mazé stop di félilam. Toi yar fore abar añára zibá niki Moulovi Saleh huzur asé, ígulore añí dol ói faijjí, dol ói, óar fore añí ígulore dol ói baade añár fuaindóre abar íba start di. Beca beci cúkuriya. Tui eloti fonná forot loti ore howá fuare onek kaida kitab zibá niki asé, íba cec gorí endilla Islam dormo asé, Tal Islam asé, science asé, endilla forot de howá fua niki asé? Añáttu class cec ói giyé de endilla fuain aijjó no uçé. Alhamdulillah, sár me uçíbo, uçíbo diya nai acá gorí. Toi Inshallah. Aijjó kaidar kitabor mazé foraforit así. Beca beci cúkuriya. Toi onodotto to uggwá English de Burmese forot uggwá mastor ar nize nize uggwá forot híndilla, híndilla dase mastor disa forore. Añára ekkán jinis hín zani zaidde, zin niki añárar koumor mastor ókkol asé, English hoijje de, Burmese hoijje de mastor ókkol asé, itarar nozoriyat mazé añárar Rohingya fonná ibár sombonde kibábe itara, añárar fonná ibá ki mumikká zaibo fán lage, itarar nozoriya onottún zani bála saidde, itara kibábe uggwá de foille ki añárar faida óibo de jinis iyanore ki itara bábe naki oinno dusra dusra bábe, iyanore zainto sai. Ji, ji, beca beci cúndor ze sual. Ji, añárar nozoriyat mazé Rohingya fonná ibá sár me beci develop óibo fán lage, kiyólla buli hoile yar age ibá beci hissá foraito de moulovi ókkole. Toi ehón añár dekár mazé fottí eskulor mazé ibá salu goijjé. Ei hísabe añára yó ibár mazé priority beci di, kiyólla buli hoile añára zettót Rohingya koum, toi añárattún hámaha báca táke, sá báca no táke de óile ibáre koum hoó no za. Ei hísabe añárattún báca asé, ibáre estemal gorá foribó. Ei hísabe mastor ókkole age hom ibáre priority dito, ya beci priority de. Ehón fottí zedún niki kemor mazé eskul ókkol asé, eskul beggúnor mazé, ar zibá niki añárar Rohingya fonná asé, Rohingya fonná ibár kitab ókkol fora. Añára foridde yiánot fora, ar añára zere niki forai, eriyó forai, mani añár sokkorore zikká zikká dekír ki ki ibá fora. Añára beca beci cúkuriya gorí, zin niki foradde asé, ji, yáto one foradde asé, in hontú foradde, iyanore zani sai, tui foradde uggwá endilla organization táke, ji, ji, yáto ba organization ibár namore zani sai añára. Ji, ji, añára foraidde ibár nam óilde Rohingya National Education Board, ei ibár torfóttu añára forai. Ar zin niki kempo kempo endilla modorasa ókkol, eskul ókkolor mazé onek kitab der buli hoiyóre ekkán hotá hoiyé diya. Kitab ókkol in hontú der? Ji, añí soke zin dekí nun Rohingya National Education Board or torfóttun foradde yián dekí. Tui last ottún añárar community re, añárar fonná sombonde ki hoibálla só? Ji, añárar community re añí hoibálla saiyum de, añára zettót Rohingya koum, ei hísabe añárattún elóm asé, ibáre añárattún priority diyóre ibáre muúmikká develop gorí loiza foribó. Kiyólla buli hoilé, ibáre zodi añára priority no di dóile, ibá yar age yó accíl, maze maze góillil goi, añárar decór sorkare saf donor zoriya. Toi añára ibá muúmikká develop gorí no fari. Toi ehón añára sorkaror bar kúla aiyóre zodi no fari dóile, sárme ibá zodi agor moton fissá fori zaiboi. Ei hísabe añára zodi develop goríbolla kucíc gorí dóile, incállah develop óibo. Yián añí acá gorí. Beca beci cúkuriya. Ekkán cúndor zame message ore añárar báiye dibolla saiyé onorare. Zenne ki añára hoi de, ekkán hámica hoór táki, our language is our identity. If we forget our language, who we are? Añára hoiré saidde, añárar language zibá niki asé, bogó añárar ekkán foriso, osso zodi añára forai félai dóite gele añárar language ore añára honnúa hoiyére nizottú nize ekkán sual nizottú hoi dibo, oinno kiyóttu sual yián gorá no dibo. Tar mane añáraró duniyait maze forisoi dibar lai beci muckil ói zaibo. Hétolla buli gura bura maiya morot fottí ekzone kucíc goríyore añárar fonnáre fori añára duniyare forisoi di. Aijja añára eddur maze céc gorí dir. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.